Mari sibenaken kebaktin persikapen pelantiken pengurus BP Mamre periode 2020 seh 2025. Mari sipuji gelar Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 181. Siendeken kari ayat 1 ras si peduaken, 181. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, siendeken ras terusna. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku kubentasi kerina e, adi si mberat reh man bangku, Ia penahangisa. Labo pediatna ndabuh, minter kal iangkatna. Lalabe jagaina aku, iban keleng atena. Lalabe jagaina aku, iban keleng atena. Mari ras kita toto-toto kita. Bapa si di Surga, Bapa si erkeleng ate man kami anak-anakNdu. Malem ate kami erdibataken ku Kam. I bas paksa enda pe tole icidahken Tuhan kuasaNdu, i ja enggo ka ipepulungndu pengurus Mamre periode 2020 seh 2025 si bas wari si pepagi ilakoken pelantiken. Bage pe nandangi pengurus Mamre pe si ngikuti arah Zoom meeting. Enda pe tetap Tuhan dage si masu-masu kebaktin kami enda, i bas penana nari seh kari ku bas pendungi. Segala arah kebaktin enda pe tetap teridah kemulian gelar Tuhan. Bapa, kentisik ate kami lako nengkehken kerna kataNdu. Kam dage si ngerana man kami kerina Mamre. Segelah kataNdu enda pe tole mpegegehi BP Mamre si mbaru, i bas ia ndahiken dahin si enggo iampeken Tuhan man bana. Ngerana dage Kam man kami, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Mamre, Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas persikapen enda, ibuat kami i bas kitab 2 Timotius, 2 Timotius 4, 2 Timotius bindu 4, ayat 5. 2 Timotius 4 ayat 5. Bagenda katana, "Tapi kam ntah kai gia jadi, ola bene ukurndu. Megenggenglah i bas ngenanami kiniseran. Dahikenlah dahin meritaken Berita Si Meriah e, janah dalankenlah tanggung jabapndu jadi suruh-suruhen Dibata." Terjeng jenda pengogen kerna nats renungenta, mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami Mamre. Kekelengen Mamre si kelengi Tuhan, meriah ukurta, i ja i bas piga-piga wari si lepas, enggo ilakoken mupel Mamre, Klasis Pematang Siantar, janah pe enggo terpilih pengurus si mbaru. Tentuna, i bas terpilihna pengurus Mamre, badan pengurus Mamre si mbaru, enda kerina erkiteken Dibata si memilihsa. Dibata me si netapkenca. Erkelangken Mamre-Mamre si lit i bas belang-belang Klasis Pematang Siantar. E maka, ola kari lit pengakap i bas kam kekelengen kami si enggo terpilih jadi pengurus Mamre Klasis. Aku terpilih erkiteken melala masaku. Aku terpilih erkiteken mbue pemereku. Aku terpilih erkiteken lanai lit kalak si nggit bersedia. E maka, mau tidak mau, aku bersedia. Tentuna adi bage pengakapta, e teridah kari i bas kualitas kita ndahiken dahin Mamre e. E teridah e. Mamre kekelengen Tuhan, adi sinen ndai ku bas nats renungenta, enda surat pastoral, surat persinget, sekaligus mpegegehi Timotius arah Paulus nari, sebab ieteh Paulus sendiri maka ndahiken dahin Berita Si Meriah e la kepe gampang. Melala kal tantangen si harus ihadapi. Terlebih paksa si e Timotius nguda denga. Tapi kai nina Paulus i bas renungenta ndai? Tapi kam ntah kai gia jadi, ola bene ukurndu. Kai pe si terjadi, subuk ibegiken, subuk la ialoken kalak Berita Si Meriah e, subuk sikap, subuk la sikap pengalo-ngalo kalak Berita Si Meriah e, kam ola bene ukurndu. Ola kam mundur. Ola kam menyerah. Sebab melala kal siidah i bas kepengurusen e, la ia ngasup 5 tahun. Setahun pe enggo ngadi. Bagenda jadi pengurus ndai. Langa mbarenda aku jadi pengurus, langa bo bagenda latihna ku rukur. Langa mbarenda aku pengurus, langa bo bagenda buena tangkelenku. Langa bo bagenda buena perbebenku. Akhirna bene ukurna. Akhirna lanai idalankenna tugas panggilen si enggo ibereken Dibata man bana. Jadi, kam pe kekelengen kami si bakal ilantik i bas minggu enda, enggo ibereken Dibata tugas tanggung jawab man bandu. Majuken Mamre belang-belang Klasis Pematang Siantar enda. Tentuna i bas kam memajuken Mamre belang-belang Klasis Pematang Siantar enda, labo kerina bagi ukur. Jangankan Mamre sebelang-belang Klasis Pematang Siantar, jangan-jangan i bas tim e pe megati la solid bage ia. Megati i bas tim e pe rusur ka nge lit si alih-alihen. Ise si nggit, ia lalap bage ia. Lit deba cocok ka kin akapna rusur ndarami alasen bage ia. Uga gelah la ia terlibat, uga gelah la ia ikut bage ia. Si penting gelar enggo lit. Lit ka kin deba bage? Ya, jangan-jangan i bas kerina kepengurusen pe banci saja enda lit. Tapi yakin aku, i bas kepengurusen Mamre si mbaru enda, mbera-mbera la lit. Mbera-mbera jadi tim yang solid. Oke, tim yang solid. Sebab adi labo solid tim e, labo kompak tim e, guapa pe mesera kal guna ndahiken dahin si mehuli. Janah pe ikataken ndai i jenda maka megenggenglah i bas ngenanami kiniseran. Di apapun yang terjadi, kita tetap megenggeng, bertahan. Maka labo sitik-sitik kita jungut-jungut, sitik-sitik kita merawa-merawa, sitik-sitik kita ngido-ngidoi, la bage. Tapi kita megenggeng, megenggeng pe i jenda labo kita pasif bage ia, labo kita tidak mau tahu bage ia, cuek bage ia, pasrah. Tapi megenggeng i jenda tetap kita rukur ras berpikir kita apa yang harus kita lakukan untuk kebaikan bersama. Jadi, i bas megenggeng e, kita tetap denga ka nge rukur guna kiniulin. Tetap kita kreatif, ya. Kreatif kita untuk mengelola dahin-dahin pelayanan si enggo lit. Sebab dahndu, labo GBKP enda saja ngenca. Kuakap gereja suku secara umum, Mamre enda mesera kal pepulungsa. Mamre enda kurang kal kerinduanna untuk bersekutu, kurang kal kerinduanna untuk ber-PA Mamre. Mon-mon dahndu motong-motong pe ningen banci nge reh ia, banci lo nterem pe. Jadi mon-mon pengurus Mamre, baik tingkat klasis, tingkat runggun pe, enggo kehabisan akal ia. Ya. Kai nge kira-kira ibahan maka Mamre enda ergiah-giah, semangat. Ya. Tentuna, selaku orang-orang yang sudah dipilih Tuhan, tentuna kita sudah diperlengkapi. Alu bage kari, lit saja rusur sura-sura bage pe masuken-masuken si mehuli si idatken kita guna memajuken Mamre belang-belang Klasis Pematang Siantar enda. Maka megenggenglah. Sebab arah kinigenggenggen e nge, i je kita mbue erlajar. Mbue kita erlajar, mbue kita merenung, alu bage banci kita bertindak dengan baik. E maka lit kang paksana Mamre enda ngerana, lit kang paksana Mamre enda rukur. Bage pe, dahikenlah dahin Berita Si Meriah e, janah dalankenlah tanggung jawabndu jadi suruh-suruhen Dibata. Jadi, kam kekelengen kami si enggo terpilih jadi BP Mamre Klasis, enggo ibereken tanggung jawab man bandu. E maka i bas paksa enda isingetken ka mulihi man bandu kerina, dalankenlah e. Dalankenlah e. Adi sioge kari seterusna, uga Paulus enggo mengakhiri pertandingan. Uga Paulus enggo ndungi dahinna alu tutus. Jadi ia enggo bas perlumban e, enggo seh ku bas garis batas. Bage ka me BP Mamre enda. Jadi 4 tahun ya. 4 tahun kari masana BP Mamre si mbaru enda. Jadi 4 tahun enda, e kam genduari e, kenca kam kari ilantik, kam e genduari enggo bas perlumban. E maka berlombalah. Berlombalah, artinya berlomba i jenda labo asal kiam saja. Tapi berlombalah i jenda, pergunakanlah kesempatan-kesempatan yang ada untuk memaksimalkan kegiatan, tapi program i bas memajuken Mamre e. Sebab bagi sieteh kita, zaman, situasi berubah. Kuakap rata-rata nge kita kerina kewalahen selama Covid-19 enda ndai. Kai nge program, kai nge sibahan. La pe Covid sera pulungsa, enda Covid ka ia. Jadi aminna pe Covid ras mbue tantangen si deban, uga Mamre banci i bas akhir periodena e, litlah kiniulin si dibahan. Lit si man ingeten. Terlebih pengurus Mamre si mbaru enda kuakap lit ka nge enda mewakili runggun-runggun. Runggun-runggun si lit i bas Klasis Pematang Siantar, si mungkin mayoritas i bas Siantar enda. Jadi arapken kami, pengurus Mamre klasis si lit i bas runggun-runggun, tentuna harus kami lit lebihna. Harus kami nia tampil beda dengan yang lain. Enda megati ka nge rusur PA Mamre ningen runggun la ka reh pengurus Mamre klasis e. La ka kueteh tah enggo, la ka akapna selevel mungkin la ka kueteh bage ya. Nah. Tah lit bage pengakap la kueteh bage ya. Tapi lit ka nge bage, la e reh, la e reh. Padahal situhuna kehadirenna e banci menggugah ukur Mamre. Sebab melala ka nge informasi pengalaman si idatkenna. Jadi enda me iarapken kami, pengurus Mamre klasis, marilah bergandengan tangan, sebab dahin-dahin si ibereken Tuhan e, e dahin-dahin si mulia, janah ola aru atenta. Orang yang dipilih Tuhan pasti akan diperlengkapi. Alu bage arah kita berserah man Tuhan, ngasup pengurus Mamre enda, ndungi dahinna seh kari ku bas periodena, janah arah pengurus Mamre si mbaru enda pe tole teridah kemajun kiniulin ras tentuna sura-suranta, Mamre si lit i bas klasis Pematang Siantar enda pe banci min ia jadi imam i tengah-tengah jabu, rikut pe jadi usihen ka min ia nandangi sekelewet. Jadi, i bas paksa enda, silakoken persikapen enda pe kuakap sebagai awal yang baik. Iya. Sebab labo lit pernah denga ilakoken kami persikapen pelantiken pengurus Mamre. Enda pe iakap kami arihndu ras-ras untuk kiniraturen. Enda enggo mehuli iakap kami, enda me start awal, janah seterusna perlomban e banci kam dahikenca alu meriah ukur. Tuhan si masu-masu ras kita ertoto-toto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, i bas kami enggo ipersingetiNdu nandangi kekelengen kami, BP Mamre, periode 2020 seh 2025, ajarindu Tuhan, Segelah i bas ia ndahiken dahin e desken perlumban, banci ka min ia seh ku bas akhir periode, janah melala pe si mehuli si banci ilakokenna, seh maka Mamre i belang-belang Klasis Pematang Siantar enda pe lit lalap kiniulin, kemajun, seh maka Mamre-Mamre pe banci jadi saksindu, baik i tengah-tengah jabu gereja bage pe masyarakat. Bapanken dage kataNdu enda, Bapa, segelah turah erbuah i bas pusuh kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Mamre, seh kita ku bas nehken persembahen pengataken bujurta. Mari sipuji gelar Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 299, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Ngikut Tuhan kin atendu, persan silang siendeken ras terusna. Ngikut Tuhan kin atendu, persan silang, ola sangsi, ola mbiar, ikutkenlah. Persan saja min silangndu, ikut terus. Mulia me kal upahndu, tetap tutus. Seh kita ku bas pertoton syafaat, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami i bas kiniulin si enggo isehkenNdu man kami, i bas paksa enda, pa kami banci pulung. Kentisik nari ilakoken kami pe persikapen ku bas pelantiken pengurus Mamre periode 2020 seh ku 2025. I bas pelantiken pe i bas wari si pepagi, Tuhan si masu-masu, si pedauh abat alang, segelah kerina Mamre banci muat bagin hadir ia, dingen i bas pelantiken e pe tole idatkenna gegeh, idatkenna semangat si rehna i bas Tuhan nari. Lako banci pe Mamre ersada arih guna ndahiken dahin si enggo iampeken Tuhan man bana. Bapa, ertoto pe kami nandangi BPMR Jalan Singamangaraja pe, enda pe tetap Tuhan si masu-masu, segelah banci ka pe ifasilitasiNa pelantiken enda pagi, segelah banci pe erdalan alu mehuli. Bage pe nandangi BPMK si mewakili, si nehken kataNdu, bage pe si nehken pelantiken pe i bas wari si pepagi, Tuhan si masu-masu. Segelah banci ka pe ilayankenna pelantiken enda bagi si ngena ate Tuhan. Bapa, meriah pe ukur kami bas paksa enda, endesken kami pe persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu segelah arah persembahen enda pe banci ka pe erguna ku bas dahin-dahin si lit i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe nandangi kekelengen kami pe si ngikuti alu virtual pe, tetap Tuhan si masu-masu kegeluhenna, segelah malem pe atena i bas ia enggo iatanken Tuhan guna ndahiken dahin Mamre belang-belang Klasis Pematang Siantar enda. Enda me pertoton pengendesen kami. Sabar kami ku Kam erkelang-kelang Yesus, Juru Selamat kami manusia. Mari ras kita ertoto bagi niajarken Tuhan ninta dage ras-ras. Kami si surga, gelarNdu iperbadia. Salam kerajanNdu, salam peratenNdu i bas doni enda surga. Bereken man kami nari cukup suar, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak. Alemi kami, Tuhan, tapi ola kami cidat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, genduari kita seh ku bas persikapen, ku bas pelantiken i bas wari si pepagi. Surat keputusen menimbang, mengingat, menetapkan Badan Pengurus Mamre Klasis Pematang Siantar periode 2020-2005. Ketua, Enos Advent Karo Sekali, S.Pd., M.Si. Lebe kam. Wah. Ketua Bidang Persekutuan, Pertua Demos Surbakti, S.Pd. Ketua Bidang Kesaksian, Aiptu Daniel Suranta Surbakti. Ketua Bidang Pelayanan, Diaken J. Tris Sembiring. Ketua Bidang Dana dan Usaha, Diaken Modal Tarigan. Ketua Bidang Pemberdayaan, Serasi Sembiring, S.H. Sekretaris, Abdi Putra Tarigan, S.P., M.Si. Wakil Sekretaris, Nopendra Sinaga, S.Kom., M.M. Bendahara, Pertua Makmur Tarigan. Anggota, Sada Natal Josefa Bangun, S.H., Iptu Tawar Malem Ginting, Diaken Andarias Ginting, M.Si., Alexander Sembiring. Jadi,